Orasma dihita saluhuna adorong suta mulai partang yang ngata di bagasan pornginon martang yang nahohum mahita di bagasar hatabi. Amin. Tapuji matuhata marede tasa buku de nomor 577 ayat sada dot ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natuma palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Jehovah, jowon na mau, jalalu saku maibana, sedong anakku do ibana jupa hagogotan, palu aku do ibana jalamar mulia ibana bahenokku. Sai pamapokku do ibana asari matua, martua do nahudul di pangodingan ni natumi buli, jalanamian di linggoman ni pargogo naso hatu dosan, nama dok tu Jehovah, haparusaku, jala partano batu aku, debataku, marhapo satu hodo au, haleluya. Matang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi marham dihami halak nagaleon, didaho nagogodo musunami, setan dohami dibahen ala ni hagaleon nami, dibahen nihu pangidohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohom musui, marhite-hite panaunon ni anak haolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Epistel di partangangata di bornginon imas yang Roma 10 mamukasian ayat walu sah rodi ayat 10 tolu tajaha mamar soring-soring odo tahe di dok talpedo di ho hatai di bagasan pamangamu dohot di bagasan rohamdo ido hata hapor seoni nahu baritahok kami ai balu amaho maholo di parhawa tokot pamangami Tuhan Yesusi uhuk di hapur seroha naung di pahe debata ibana senak kanamati ai rohaido porsea asa tuhati goran pamanganido makatidakon asa tuhaluaon adidok suratido taksi pailaon nasa na porsea di ibana aida ngadong iber ni Yahudi manang Junani ay sada do Tuhan ni saluhna naong mabasa-basahon si hamoraon na tu saluhut akan na madyo ibana ay malua do ganit na madjugor ni Tuhani
Ima sahakna martua maakan atu mangion hatani debata jalan opeopsa. Amen. Maredeta saya buku de nomor 724 ayat 1 dohot ayat 2. Ali Tuhan Jehovah debata amanami namarha bangsa di Banua Gijang tok tongdo pujion nami ho Tuhan disudi akadenggan di basam namar muduhon marmahani ngulu nami mulai sian aka arina salpu sahatu sadarion di paluaso hami Tuhan dinalaho mangulahon aka ulon nami mulai sian nama nogod sahatu bodarion dilihoko hai pason hagogoon dihami doho lasni roha mangulahosa jala di patauho hami Tuhan makamulate honi saluhukna naung dipasahat ho ulau nama ragami dihami ganup marsada-sada patu pamai Tuhan bahen sangap di kuarmu lasni roha pasu-pasu dihami hubak kami di tonga-tonga ganup keluarga nami be nang di aka pelayanan nang disudi aka ulon nami mulia tema Tuhan disudi aka dinggani basam apalah di tikion di pamuhai pertangyangan napi natupani huriam HKBP Cibubur di Bodarion mulai sian wek sada rodi wek 12 atong Tuhan pasu-pasu ma punguan namion bahen sangap di kuarmu sude aka ruas ni huriam mulai sianaka na met-met remaja na poso rodi magodang kana tua-tua dohot akalansia na sudah gogo manang di diape nasida Tuhan sai homa namarmahani pamatang nang todgi nasida aka yanakon nami na baru tubuh di palumehoko di tonga-tongani keluarga Jackson Ahuta Barat boru Pak Pahan keluarga Kesar MP Rumah Horbo boru Tambunan pasu-pasu ma aka danahi Tuhan asa Ibu Magodang jala di bagasan hai pason sogot aka yanakon nami gabe anak na hasea gabe anak na biar midaho pargogoi parsahalayak kana torasna laho padimun-dimun pagudang-gudakon tabay ma aka sinamot dinasida asa boy nasida patupahon na dumenggan di tonga-tonga ni keluarga sejahtera dohot mardame sonang tutu nasida Tuhan mangulahon aka ulaon na posdorohan nami nang sudi aka yanakon nami manang di diape nasida dohot na marsiajar di parsikolaan na di aka perkuliahan na dina meraih aka cita-cita nasida masa depan nasida pargogoi tabai aka parbinotoan hapistaran hodo mual ni hanguluani pasahat mak tu nasida Tuhan asa
gabe anak na margunay saluhutna anak kon ni Huriam. Boy nasida mengaktualisasikan parbinotuan nai di akka parkarjuan nasida ganup manang di diape dohok na mangeluyak ka parkarjuan homa Tuhan na manglehon kesempatan do akka peluang na boy diraih nasida asa boy nasida berbakti tunatorasna berbakti tu Huriam nang di tonga-tongani masyarakat pe. Songoni nang akka yanakon nami dinong dewasa homa Tuhan na pacupakkon sirokap ni todi tu nasida na saha porseaon asa boy nasida membangun parumah tanggaon molonunga ditikina dibuhul ho Tuhan rade do sude boy marlas ni rohanang akana tua-tuana sude sihol ni rohana sida nak kami pe Tuhan makirim asa jupangan ma sirokap ni todiak kaya nakon nami di tonga-tonga ni Huriamon. Songoni nang aka keluarga di naung marumah tangga naso adong dope di palumeok kodak danak tu nasida asi maroham Tuhan pasu-pasu ma aka keluarga nasidai asa hubungan antara suami istri toktong di bagasan holong niroha toktong di bagasan habadiaon nasyakoi pasu-pasu ma aka keluarga Tuhan mulai sen wek sadaro di wek 12 nang sudah aka pinopar ni natoras manang di dia penasida di luaton manang di luat na asing pe saya homa namang gonggomi nasida Tuhan lehon ma pos niroha tu nasida asa gabe natoras nasida dilihoko kepercayaan tu nasida laho mangulahon aka tanggung jawab na di tonga-tonga ni keluarga songoni nang aka natoras nami aka na tua-tua sahak tu aka nalansia pe na sudah gogo manang di dia pe nasida Tuhan pasu-pasu nasida pahiras roha pertodion nasida laho mamereng-mereng aka pinopar na kapoparan na sai homa Tuhan manabay aka silas ni roha doh gogo asa boy nasida toktong mandok moliate di sudia aka denggan ni basam molo petung di bagasan aka hagaleon alanya kaparsahiton di gacang nyumur di hangaluton pasu-pasu mak nasida pargogoy Tuhan buhay mata partodion nasida asa mardalan nasida Tuhan toktong di dalanmu tu surgoi ukak masurgoi tu nasida Tuhan asa gabe panean nasida di harajaonmu pas dorohanami sudah kena porsea di ho Tuhan upar hatopot hami do haluaon na pinatupani Yesus Kristus Tuhan nami dapotan hanguluan na manoktong banwa gicangido sabulon ito dinami nang pe di portibion dope hami di liwaso hami lahu mangadupi sudah akan nama saon di pandemi COVID Omikron waingon pos dorohanami Tuhan marhamonang ado hami saluhutna nang di bagasan hai pason ali Tuhan di bata amanami dohok do naing hu tangi kok kami yanakon ni Huriam dinanaing Majalo pasu-pasu parsaripeon pasangan Renhat Fense Pahala Marbun dohot Visa Ardinda Sutoyo songoni nang Hanan Aswawi Simanulang dohot Gita Loria Boru Ginting Munte dohot pasangan Tuendi Marlan Siagian dohot pasangan Nawinda Oktora Boru Tampu Bolon songinang Agustinus Tigor Prabowo Lumban Tobing dohot Aprilia Boru Pasaribu pasu-pasu mak saluhukna nasida Tuhan disudi aka persiapan nasida dinalaho Majalo pasu-pasu parsaripeoni di tiki naung di buhul nasida lehon mahai pason kacang ni umur nang di kedua belah pihak keluarga toktong nasida Tuhan tabai las niroha pada uma aka batabat pada uma aka najahat pada waka parsahiton
asa mardalan saluna acarai di bagasan denggan doh ture Tuhan di patupaho jala aka yanakon nami di bagasan parumah tanggo nasida boy nasida Tuhan di bagasan holong nasekoi dohot habadiaw nasekoi sude nasinakap ni roha tujoloon pasu-pasu ma Tuhan songoninang tarlumobi di akaruas ni huriam namar sahid na isoman di rumah sakit manang na berobat jalan pe inanami nyonya Sintua MR silalahi boru sidabutar nyonya sidabutar boru silalahi Ivan sidabutar Sion sidabutar Geo sidabutar Gita boru silalahi amanami Situa pe Pasaribu inanami nyonya JST Siagian boru Tampu Bolon Amang A sidabutar Seril boru Huta Barat Mian M boru Gultom Toga Sitanggang nyonya Siregar boru Sinurat nyonya Jemarbun boru Munte Amang Jemarbun Kristina A boru Pasaribu Kristiana boru Panjaitan nyonya Sitio boru Gultom nyonya Hapak Pahan boru Sihombing Amang P Simatupang nyonya Tambunan boru Simanjuntak dohot inanami Situa L boru Tambunan dok nasida dope Tuhan nasohu guari hami manang di diape namar lepik tangan dohami tuadupanmu nabadiai ali Tuhan perdenggan bahasa doho Tuhan asimaroham jamama pamatang nasida dauni nasida Tuhan asa tarjalo nasida hamalumon nasekoi marhiti akka pangubation na pinasahnya ka dokter sai ima Tuhan dalanmu laho pamalupon nasida saluhuna lehon ma lasni roha di nasida asa boy nasida melanjutkan aka tugas-tugas doh tanggung jawab nasida di rumah tangga nasida di parkarjuan nang di tonga-tonga ni huriam pe Tuhan pos dorohanami sudi aka na marholong ni roha tu nasida tarlumobi aka keluarga toktong manasida Tuhan merawat mendukung di bagasan las ni roha di bagasan holong ni roha doh dame ni roha pasu-pasu sudi aka keluarga nah hina holongan nasida Tuhan asa toktong pos rohana sida lehon ma ketenangan lehon ma ginasida pamikrion na positif jala semangat asa boy nasida Tuhan di bagasan lasni roha manguduti akka ulauna tu akka ari na mangihud ali Tuhan di bata amanami kudang dope akka program-program ni huriam nanang sipatu paon pasu-pasu ma Tuhan salhuna di tahun kesehatianon sude kami akan naposom padita naniluhon ni amanami amang pendeta resort do parhalado nang songoni ruas ni huriam toktong kami Tuhan dirahut ho di bagasan holong nasekoi do dame asa mardalan do denggan saluhuna ke programi bahen sangap di guarmu jala martaba-taba ma akan naporsea di ho jala gabi pasu-pasu kami Tuhan di humaliang nami Tuhan satokin nari naing begion nami hatam na pinasahat ni naposom uluan nami pendeta resort pasu-pasu parbadiai manasida nak kami saluhutna asa hatam Tuhan hujalo kami gabi buhal nami ma laho mangulahon akka ulon nami di akka arna mangihud atong sesay mahami Tuhan mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mulia tema rohanami diho amin. Mari dihita saya buka di nomor 214 ayat 1 do ayat 3. Nama
maruhata. Asini roha madihamu dohot dame siad di bata mata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhna amanami nanami yanakon nami narap hita marsaur di garijaon suaksongoni nang di tongani bagas nabe di nama muhai pertangangat tak di tahun 2022 di sesuai mahita marhite hata di debata na gabe barita nauli di hita na tersurat di 5 Musa bidu 26 ayat 6 rodi ayat 10a 5 Musa 26 ayat 6 rodi 10a ta pehuti hukmah hujah kami songonom mahatana alai Roma halak Misir mabain nasuuhum tuhami jala dirupa hami jala dia pehon ulaun naporat tuhami jadi mangangguhi mahami tu Jahoba debatani punami gabe ditangi ho Jahoba do suara nami jala marpanatap rohana di pardangolan hangaluton dohot hagogoton na wahap hami dungi ditogi ho Jahoba mahami ruar sian Misir marhiti siat tangan nagugung dohot marhiti sian botohon na tol-tol dohot marhiti sian hasonggoto bulon mardongan akatadda dohot halongangan jala dibuak kami sahat tu ingananon jala di basa-basahot tuhami tanoon tano habaran disusu dohot situat niloba nuaing pe idama au mabuan patumonaan ni perbuan ni tano nalinehmitu au ali Jahoba di sima sahana oras madihita saluhuna jujur do tabege padohan ida-ida nabutong manang nabusur alai jora-jora namale ida-ida bolo bahasa Indonesia ni ida-ida sasitongna bukan lihat-lihat airak sumani bolo di bahasa Indonesia hon ida-ida nabusur lihat-lihat yang kenyang dan bereng-berengon na kenyang alai maknana ida-ida nabusur jora-jora namale ada sesuatu kebahagiaan, sukacita yang maunya terus berulang. Las niroha natadai, natajalun, natajakun, maunya teruslah. Ida-ida. Atugari lau hitam mangat tu ada lapon natabu. Mersugut, kutusodo hitam musibah. Ngahadayan. Alai jora-jora. Atugari arong perjalanan nama cemaul nama cedau apalagi rupani namar pesta arong mapa masu-masu di sada huta dan arong undang babus truk pirang buih masuk merdalapak do jadi kukutiut do puru mar lamari angku jora-jora do bah persahlium mon tu anak ni bebe tu nahonod do patakas do meladong isi natinadam suku jo sahak do yana bus sahak do yana truk tujulun di jabunai manangdang ada sesuatu pajoraan alani do rupani ida-ida nabusu jora-jora namale ala dia do hubungan na tutur puktau rupani nang taida ida-ida nabusu jora-jora namale turpuk tahun 5 Musa. Sada Musa, 2 Musa, 3 Musa, 4 Musa, 5 Musa. Jadi bolo bahasa Indonesia kejadian keluaran imamat bilangan mana ide-ide ulangan. Marulah-ulah, diulang-ulang. Bahasa pola si Musa, paulah-ulah kon berita nama saya. Bahasa pola di pabuah-buah. Sampai ada satu kitab dalam Alkitab ini ulangan.
ima terpuk tahun pengalaman perjalanan umat bangsa Israel. Duk macai borat do. Mau istilah dihita rupani rodi. Kerja paksa do. Nahwai hami. Alai ayat pitu manakaning didok disi. Jadi mangangguhi mahami tu Jehovah di bata. Gabi ditangi ho Jehovah do suara nami. Jalamar panatap rohana di perdangolan hangaluton dohot hagugutan nah wahab hami. Ditangi ho Jehovah do suara nami marpanatap di tonga-tonga di perdangolan di bagasan hangaluton haguguton. Ditangihon, ditatap. Jadi omma nagabe ide-ide nasida. Marpanatap do bata, marpanariho do habi di bata. Sesongoni man terus. Ditangihon, ditatap. Akan nama sana tabulusi. Ima di suatu si Musa, tu generasi na mangihut. Jalaima di bona ni tahun di awal di pertangiangatta di bodarion di suaton asa ida-ida hita. Ternyata Tuhan itu bukan hanya melihat kita, bukan hanya memperhatikan kita, tapi menolong kita. Sahak dohape gora-gora nami, itangihon jala di palua dohami. Songonima naing tapataridahos sa sitong na di tonga-tonga ni perdalan dan dengulutaw. Si Musa nang maday deng gabasa ni debata isuat tunimana itu pinoparna sahak matuhita di perjalanan di nguluta di tikyon secara khusus di bodarion asa takas suat di rohata ternyata marpanarihod do debata di perjalanan di nguluta di tahun 2015 mungkin tidak terlalu viral peristiwa. Mereka budus ada helikopter na sin Kuala Namu tu Samosir. Tentu nadong mereka ulau nak ke program di pamareta di Samosir sehingga berangkat dari Kuala Namu sada rombongan na Mehmet sada tim songoni marupani. Saat ma di Samosir dung pigaliling di Samosir lamula ma tu Kuala Namu adong ma manang na sesuatu masalah. Mada mo helikopteron tutawi mungkin agak malam barang godak salau cuacai adong masa ada duli-duli sian na manuk pangon nakarijo na dohok di situasi manang na timon mangalopak maibana dangi boto marlangi alityo imana ma ternyata netiuk nei aru tahe rumput-rumput nei lauti eceng gondok matungi tawan itu imana mai setabi bagaimana baju na songoni meringankan tubuhnya satu malam ngasong na babiri mana marsukuk ni basunguni matong adong do tim ale haro manang nabuhame mana hiran na terdampar sunguni tahu idak pula dong maparohawan ibana basunguni me mana martangyangi dangarok si panganon baik ni tahu masa sautik inumi mana sunguni maturus 3 hari 3 malam bojungna di saat-saat terakhir kesadaran di mana Tuhan lo meniroham mana saut anggo hoi-hoina na tu luar itu luar ini kan luar biasa alai song na sodong gibereng imana tanda-tanda kehidupan nalau mengurupi bana pasah imana malo meniroham Tuhan na saut nang boto mana be dia na masa ketika dia sadar ibereng ma ngai rumah sakit di mana.
Sauti pedang lawe rohana akan ada membantu dia. Ale ternyata 1 hari, 2 hari, 3 hari ima terus gora-gora ni mana jauh-jauh ni mana tu dia bata. Dan hari keempat naksong na margugo be mana lomo ni rohama. Di tonga-tonga ni rasa yang tidak berdaya. Maradu daksa dari mana be. Ale di situ suluk pangurupion ni de bata tu ibana. Ketika matanya terbuka, apa ngai bering ngaruh rumah sakit ibana. Dan dia selamat pada akhirnya. Sada duli-duli aku rak salah sedera Jogja dorai mana. Ketika dia merasa tidak berdaya, sampai merasa tidak berdaya, ale di situ suluk pangurupion di debata tu ibana. Di situasi nasongonido pengalaman pahit, ale suluk pangurupion di debata ditangihon, dipergugo, dipatol-tol tanganna, lahu peluahon bangsui, ujungnya ditonahom ma, ida satarok nakeng day natabu may ala day gabi dama rupani jauh may mana tu di bata los ido nang sunggul na perjulu tu hita. Asa kepahitan itu tidak menutup mata kita untuk berseru kepada Tuhan, tapi kepahitan yang kita alami akan digantikan menjadi yang manis selama kita songon nadidok di turpuk taun nakaning dak pailaun na nasa na porsia di bana adidok suratido dak si pailaun nasa na porsia di bana imata ingot imata tiup na parjulo bahwa Tuhan itu begitu peduli kepada kita, bahkan memberikan jalan keluar yang terbaik di tengah-tengah masalah yang kita hadapi. Molosongoni respon di debata tu pardalanan ni ngolu ni bangsonai diroksimu sama ayat 10 nuaing pe idama respon di si Musa nuaing idama bainokkuma leanokkuma patumonaan dung di jalo nasida haluauni sah nasida tuluat namar goar inganan ni susu doh inganan ni situat ni lobay idama respon ni bana leanokkuma patumona mulai didok leanokku patumona sa sitongna bukan hanya sekedar buah pertama tapi mengutamakan setong rupani awal bulan mak isima kita mangalian awal bulan berarti salisa bulan dok tak songoni tapi mengutamakan ketika kita mengutamakan sang pemberi yaitu Tuhan itu sama rulak-ulak dan disoduga bi persoalan di hita mau sulan na hebeng ayo matongod na persoalan mau sulan na tagihan mulo pali do Tuhani mau sulan na magido bayon boleh Tuhan itu hita sotong piturlaw hita maretong sotong maretong Tuhan itu hita ngahara hubobo tu hita ima maulna yado sedetik kirupani barita maranak masapi ni persapi hape kembar musik wah ini rezeki nomplok nih kembar betapa sahak masar itu garija ini natai semangat baru matai aihu penyedah waduh banang gojolo belga baru rupi turiano bisa mengarawati jolo malgama irawa betul bulan ngawira talian nate ay si mangarawati gereja hope julu malgama dungo 6 bulan masung na belgada lo julu mo masotik nai umat sadetik kimanugo marika mamatay tujabu ma ina ay
Ngamati reba. Sabi na lo sila no tay ina. Sabi na di no masumo. Sila no tay. So tapas tihod dobi. Di sila no tay sinda duwi. Ay hulak kubir na kaning mati. Orked do na lo leno kutu garije. Bay ngaw pasti hobbe. Hulak kubir na mati. Do na lo hulet tu garije. Pelos mati. Jadi wahana may na no tay. Batoy mana? Ima talian tu garije. Tarok manon na mati itong andela doon di tama. Walaupun itu mungkin hanya sebuah ilustrasi nih kumajo. Alai macam Mauldo, ketika kita menghitung apa yang mau kita berikan. Tapi ketika kita menghitung apa yang sudah dapatkan, di situ mulai songonedot ni simusaun. Oppe. Bainok kuma. Ketika dia menghitung apa yang sudah dia dapatkan dari Tuhan, saya terus mamargurasa rohani lau mabain. Alai molo saya tong dua hana tabain, penolak ay maus. Atau jadi rupi ngarok maus sesongoni manok kita. Alani respon ni si Musa. Oppe idama bainokku. Songoni manang respota di awal pertanyaan tadi Bodarion untuk seterusnya. Oppe ikut pertanyaan terus sunguni mana pergugi tuhata meta saluhna di tonga-tonga ni keluarga ta pasu-pasu tuhata mana tajaman dan taulah daw makamara daw makasahit martangyang mahita malay ate matuhan nung nga dipengot to kami marhite hatam na di pasu-pasu ho bangsom jala di patarida ho bang sumito pabainan na mabana kanaudi linggolo na sida songon hataridan di panidang yon na sida didengkan di basam songoni matuhan suatot di rohanami nunga hu bilang-bilangi hami dengkan di basam napatol hasok kami masuk tu tahun na baru jalanunga 2 bulan hubulu sami masuk mahami tu bulat tulu sada Maret 2022 mamonai pertanyaan nami songon naposom nama dok oppe idama lianok kuma patumonan songoni manang suatu di rohanami oppe lam hupatarida kami hauduhon nami asa marroha marpangului hami lahu mangulahul lomoni roham di tonga-tonga di huria di ganup keluarga suang songoni di tonga-tonga di masyarakat asal marsangap marmulia guaramu marlas ni roha, mardame-dame hami, di huria di keluarga, nang di tonga-tonga ni masyarakat. Adi Tuhan perdosa rohami asi maroham. Sesak kedosa nami nagurangi. Asa tamah hami di julum. Marti Yesus Kristus, jalo matangi yang ele-ele nami. Asi roham. Amin. Mari dehita 755 ayat sada dohut udukna hut pasal pileta. Oh Tuhan, dan nama
asini roha nasanari kodia di parani tumalani asim doi Tatur semak tu ayat tolu. Dirade hododa menamanoto ditunggu hodo didalaki maras niro Tamartangiang tangiang alia manami nadi banua gijang sai perod badi sai ro sai sama sanami songon pane sanami asin rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot persauran itu di parbadia imam mangaramuti hamu saluhutna